Ya. Apa istilah dosa jariah? Ada dosa jariah. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Siapa yang membuat amalan-amalan yang baik, falahu ajruha, dia dapat pahalanya. Wa ajru man amila biha, setelah dia mati meninggal dunia, orang lain mengamalkannya, dia pun akan mendapat pahalanya. Terus continue tanpa putus berakhir. Tapi hadis itu belum selesai. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, siapa membuat perbuatan yang tak baik, membuat tradisi yang tak baik, membuat kebiasaan yang tak baik, diteruskan oleh anaknya, diteruskan oleh umatnya, falahu wizruha, dia dapat dosanya, wa wizru man amila biha, dan dosa orang yang melakukannya sampai hari kiamat. Itulah namanya dosa jariah. Maka jangan sampai kita membuat yang tak baik-baik. Makanya kita buat tradition yang baik-baik. Mau menyambut bulan puasa, buatlah mengundang anak yatim, fakir miskin, membawa kepada bantuan, mengirimkan kepada, ini baik. Tapi kalau buat yang tak baik, dilanjutkan oleh anak menantu kita, kita sudah mati, maka mengalirlah dosanya. Na'udzubillah. Assalamualaikum, saya Ustaz. Kenapa setelah orang tua meninggal saya selalu rasa durhaka? Sampai sekarang saya merasa sedih kalau ingat dosa-dosa saya. Apakah saya berdosa minta maaf diterima? Kalau kita durhaka, merasa banyak silap salah, maka kita tebus dengan taubat nasuha pada Allah. Cara taubatnya bagaimana? 3. Mamin muslimin yuzrimu dzamban, kalau ada orang silap salah berdosa, fayatatohar, mandi taubat. Summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Summa yastaghfirullah, selepas itu istighfar astaghfirullahalazim. Yang panjang lagi, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Panjang betul Ustaz. Kami nak tulis di Google Sayyidul Istighfar, enter. Lepas itu pilih image, gambar, print. Tengok tiap-tiap hari. Tengok, hafaz, insyaAllah 10 kali hari, 10 kali tengok, hafaz. Dengan orang tua ni macam mana? Banyak-banyak bersodakoh, pahalanya kirimkan untuk almarhum. Mana dalilnya? Mana dalil sodakoh itu sampai? Datanglah saat menjumpai Nabi, ummi matat, mak saya sudah mati meninggal dunia, afa atasaddaqu anha, kalau saya bersedekah, sampai tak sedekah ni pada almarhumah emak saya? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah. Itu menunjukkan sedekah untuk almarhumah sampai. Ayus sadaqatu afdal? Di antara semua sedekah itu, sedekah apa yang paling afdal? Kata Nabi, yang paling afdal saqyul ma, memberi air minum. Bagi air minum. Sebab di Jazirah Arab susah air minum, maka dia bagi air minum. Air yang sudah dibagi mesti diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila di negeri itu air sudah banyak, jangan lagi bagi air, bagilah yang lain. Buatkan pondok tahfiz Quran kah, belikan untuk pakaian anak yatim kah, niatkan untuk almarhumah. Kita dapat, ibunda kita pun dapat. Begitulah cara memperbaiki. Baca Quran. Apa kata mazhab Syafi'i, Imam Nawawi? Wa in khatimul Qur'ana fahuwa hasanun. Yang seelok-eloknya dia bacakan Quran sekhatam. Baca dari Al-Fatihah sampai ke An-Nas. Allahumma ausil thawaba ma qara'tuhu. Ya Allah, sampaikanlah pahala bacaan sekhatam Quran untuk almarhumah. Jangan asik dihantui, saya rasa bersalah, saya rasa bersalah, saya rasa bersalah. Awak ada baca Quran? Tidak. Kalau rasa bersalah, hilangkan bisikan setan, baca Quran. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Mintalah tolong kepada Allah dengan sabar dan doa. Banyak-banyak berdoa. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha. Allahumma ja'al qabraha rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran. Saya Ustaz, saya salah seorang komen di FB.
yang mendoakan agar kita bisa bertemu di Brunei Darussalam. Alhamdulillah, doanya dikabulkan Allah. Walaupun doa di FB. Sekarang banyak orang berdoa di FB. Amin, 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 amin. Tapi saya yakin dia tidak setakat di FB, selepas salat dia jumpa, ya Allah, adalah yang menjemput Ustaz Somad ke Brunei Darussalam. Diaminkan para malaikat. Mohon pencerahan mengenai ayat pertaubatan, perubatan yang segelintir dilakukan diamalkan. Mengobati gatal terkena angin, perkataan terselit seperti penawar, kemudian penutup ayat adalah 2 kalimat syahadat. Likulli da'in dawa, setiap penyakit ada obatnya. Fatadau, maka berobatlah kamu. Al-asal, alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu berobat dengan 2. Al-asal, madu, wal Quran. Amal banyak-banyak minum madu. Lalu kemudian al-habbatus sauda, biji-biji hitam, habbas sauda, syifa'un min kulli da', obat dari segala macam penyakit. Adapun mantra-mantra yang mengandung unsur syirik jangan lagi dipakai. Kak kang telinga bosi mulut tersongkang gigi kunci Allah kunci Muhammad. Karena kita khawatir mantra-mantra itu sebenarnya nambah. Ada mantra-mantra itu sebenarnya nambah. Kalau kita picit dia, datang jin-jin itu. Begitu kita baca dia datang. What can I do for you? Kita kan susah kalau dia datang. Oleh sebab itu mesti kita luruskan. Apa hukumnya mengamalkan ayat yang diberi melalui mimpi, yang mana ayat itu pelindung daripada angin ahmar? Orang yang memberi ayat tersebut berjubah putih. Contohnya ayatnya seperti berikut. Ihwal wali li kulli din. Tak ada ayat bunyi macam ini. Surat Al-Ikhlas dan penutup 2 kalimat syahadat. Boleh mengamalkan kalau jelas maknanya, jelas ayatnya, jelas artinya. Tapi kalau ihwal wali likulli din, itu tak ada. Orang Arab pun tak paham itu. Mungkin Abdul Somad ni dhaif bahasa Arab dia, tapi tadi ada syekh dari Mesir. Coba tunjukkan syekh, paham tak syekh Mesir bahasa Arab itu? Bagaimana membasmi golongan anti hadis? Mereka tak percaya tahlil, membaca Yasin tiap malam Jumat. Orang yang tidak percaya ini melawannya kita terus amalkan. Tidak ada tuh baca Yasin malam Jumat, kita terus sampai dia letih, lelah, mati. Man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, waktu subuhnya dosanya sudah diampunkan Allah. Buka tafsir Ibnu Katsir, namanya tafsir Al-Quranil Azim, yang ditulis Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir dalam muqaddimah surah Yasin. Di situ dia tuliskan, man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, pada waktu subuh dia sudah diampunkan Allah. Kami ikut majlis Sayyid Usamah Mansi Al-Hasani Al-Maliki, murid langsung dari Habib Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki di Makkah Al-Mukarramah. Anaknya memberikan ijazah kepada saya, Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Abdul Somad, aku ijazahkan pada engkau membaca surah Yasin tiap malam. Dia suruh baca Yasin tiap malam. Jadi sebaiknya Yasin itu dibaca tiap malam. Ulama yang datang ke negeri Melayu dulu tahu orang Melayu pergi ke laut, pergi bertanam padi, pergi mencari ikan. Susah kalau tiap malam. Dia suruh kalau tak sanggup tiap malam, malam Jumat sajalah. Tiap malam pun tak sanggup, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Malam Jumat sekali saja. Kenapa mesti malam Jumat? Sayyidul ayyam, induk dari segala hari. Apa kata Imam Ibnu Katsir dalam muqaddimah surah Yasin? La tuqra'u fi amrin asirin, kalau dibacakan pada perkara yang susah, illa yassarahullah, maka Allah memudahkannya. Susah punya anak, baca Yasin. Lepas baca Yasin, ya Allah, aku bertawassul kepada engkau berkat surah Yasin ini. Susah menemukan jodoh,
baca lagi. Bagi yang belum menikah. Yang sudahnya baca lagi. Ini yang susah mati. Berapa banyak kita disuruh baca Yasin, nengok orang tak mati-mati. Ustaz, tolong baca Yasin ni kenapa? Udah 3 hari tak mati-mati. Kita baca, lepas kita baca, sehat. Alhamdulillah. Apa hukuman dari Allah untuk orang sengaja memutus hubungan silaturahim antara anak dan ayah? Ini orang anak, ini ada ayah, tapi dia putuskan hubungan orang ini sehingga si anak tak mengenal ayah. Maka dalam Islam tidak boleh memakai bin. Ud'uhum li abaihim, pakailah mereka dengan nama bapa mereka. Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Turun ayat, maka Muhammadun aba ahadim mir rijalikum. Muhammad bukan bapak kamu, walakin Rasulullah, tapi dia adalah Rasul Allah, wa khataman nabiyyin, penutup para nabi. Maka dipanggillah nama bapa aslinya Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah, tidak lagi Zaid bin Muhammad. Maka bila ada orang mengambil lalu dia lupakan nama bapa kandungnya, diputusnya, maka kita berdosa. Apalagi kalau anak itu perempuan, nanti dia akan menikah, maka mestilah pakai wali bapaknya. La nikah, tidak sah nikah illa biwaliyin, kecuali dengan wali, wa syahidai adlin, dengan 2 saksi yang adil. Apa amalan-amalan yang patut dibuat, amalkan di akhir zaman ini, Ustaz? Tidak ada amal yang paling afdal dilaksanakan di akhir zaman ini selain daripada zikir. Karena yang paling banyak melalaikan kita, Twitter, BBM, WhatsApp, FB, Twitter, browsing, launching, surfing, macam-macam, membuat kita lalai daripada Allah SWT. Maka berzikir, ya Rasulullah, ayul a'mal khairun, apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Di antara amal-amal yang banyak ni, apa amal yang paling baik? Apa kata Rasulullah? Antufariqad dunya, kau mati meninggalkan dunia, walisanuka ratbun, lidahmu dalam keadaan basah, bizikrillah, berzikir dengan Allah. Inilah yang saya bingung sampai hari ini, Ustaz. Kenapa? Ustaz Anu kata zikir paling elok subhanallah, Ustaz ini kata zikir paling baik Allah Allah, Ustaz ini kata zikir paling bagus astaghfirullah, Ustaz ini pula berkata zikir yang paling eloknya astaghfirullah. Lalu satu pun belum saya amalkan. Pilihlah salah satu. Kalau kau nak amalkan astaghfirullah, baik. Man lazimal istighfar, sesiapa yang memperbanyak istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, setiap kesempitannya dibagi kelapangan, wa min kulli hammin faraja, kesusahan hatinya diberikan Allah jalan keluar, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, diberikan jalan dari yang tidak disangka-sangka. Saya istighfar saja, baik. Saya solawat saja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, baik. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat 1 kali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah balas 10 kebaikan, wa hutat anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 dosa kesalahan, wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan. Kalau banyak berselawat dinaikkan 10 darajah tingkatan. Banyak-banyak berselawat. Guru saya mengasihi saya, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim subhanallah, baik, tak salah. Banyak-banyak zikir, jangan sampai putus zikir. Zikir ni hisnul hasin, menjadi benteng tembok kita. Masuk ke hutan, pergi ke tempat macam-macam, datang hantu setan, jin mengganggu, maka tak ada tempat lain daripada zikir. Puncak daripada zikir, zikir itulah yang akan menolong kita nanti saat malaikat maut mencabut nyawa. Datang zikir yang selalu kita sebut itu, membuat kita menyebut akhir kalam la ilaha illallah. Apa hukum jadi tukang make up kawin, juru solek? La tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, janganlah bersolek-solek jahiliyah. Ada yang boleh sebab dia lepas sakit, dia habis sakit, jadi muka dia, wajah dia ni pucat.
Kalau nampak kita dalam gelap, kita pun lari. Membaca ayat kursi 2-3 kali. Susah nak bezakan mana dia, mana hantu. Ini orang macam ini boleh dia pakai bedak untuk membalikkan warna kulit dia saja. Tapi yang sudah elok macam ini, inilah susahnya. Kita ini kan orang Malaysia, Indonesia, Filipina, Brunei Darussalam, Singapura, itu kan Melayu, mirip-mirip semua. Tapi yang ditonton Korea. Maka kita nak putih macam Korea. Akhirnya dipakailah bedak putih. Tangan hitam. Jadi terlampau memaksakan diri. Tak usahlah. Kecantikan itu bukan kerana cantik kerana bekas, cantik kerana habis berwudu, cantik kerana membaca Al-Quran. Itu yang mesti dijaga. Jadi sebaiknya perbuatan-perbuatan yang macam ini, andai pun dapat duit tak ada barokah. Padahal yang kita minta ni barokah. Kalau minta akidah, salamatan fid din. Kalau badan, wa'afiatan fil jasad. Kalau ilmu, waziyadatan fil ilmi. Tapi kalau rezeki, wabarakatan fil rezeki. Kita minta barokah. Tak ada barokahnya. Duit itu tak ada barokahnya. Duit apa? Duit hantu dimakan setan. Ustaz Somad, semoga Allah merahmati Ustaz Syahlu Alfian. Amin. Macam mana kita mengenal Allah 100% ibarat tidak kurang tak lebih, boleh menjurus atau khusyuk mengerjakan solat. Bagaimana kita mengenal Allah? Mengenal Allah melalui sifat 20. Itulah akidah Asy'ari, Abul Hasan Al-Asy'ari. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul awadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, ayat, sama, basar, kalam. Makanya dulu ulama membuatkan sifat 50, 20 sifat wajib, tambah sifat mustahil, tambah sifat jaiz, tambah sifat nabi, tambah mustahil bagi nabi. Itu ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, supaya mengajarkan dia. Karena Allah tidak berupa. Kalau dipejamkan mata nampak hitam, putih, merah, hijau, kelabu, itu bukan Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dari mana dia tahu? Mukhalafatuhu lil hawadis. Banyak-banyak laksanakan, beriman, beramal, berilmu, makan halal. Allah yang menurunkan khusyuk. Khusyuk itu bukan dari kita, dari Allah. Tapi yang menyiapkan cawannya kita, yang menyiapkan gelasnya kita. Kita siapkan dengan ilmu, Allah yang menurunkan. Walladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Dia yang menurunkan sakinah, khusyuk ke dalam hati orang beriman. Boleh jadi yang berbicara khusyuk ini lebih tak khusyuk. Boleh jadi dia tidak tahu tentang khusyuk, tapi Allah bagi dia khusyuk. Kenapa? Karena hati dia bersih. Siapkan ilmunya, Allah akan berikan. Tapi kata Syekh Ali Tontawi, khusyuk itu kata dia paling tidak connecting, tak putus antara mulut dengan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya solat itu mulut bergerak. Datang tabi'in bertanya kepada Khabbab ibnul Ars, ya Khabbab, ya Nabi itu kalau solat mulutnya bergerak atau tidak? Kata Khabbab, Nabi kalau solat mulutnya bergerak. Dari mana kamu tahu? Bittirabi lihyatih, aku tengok jenggotnya bergoyang. Ini sekarang ada orang solat diam. Tak apa dia baca. Ajalah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mulut dengan ini berarti fahami apa yang dibaca. Saya tidak suruh hafal satu persatu, hafal artinya, enggak. Bila ada yang menghafal artinya baik, tak salah. Tapi kalau sampai dia tak hafal, tapi paling tidak dia faham. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah la syarika lahu wa bidzalika umirtu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Dari tempat wudu ke dalam masjid, jangan lagi tasbih. Tak boleh tasbih. Nabi melarang tasbih. Tasbih, tak boleh tasbih. Kenapa? Merusak khusyuk. Dari tempat wudu tasbih, bukan tasbih, tasbih. Subhanallah, subhanallah. Datang orang sebelah kita nak bertanya, esok jadi macam mana kita pejabat? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jaga hati.
Ya, Qul rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, Allahu Akbar. Macam naik kereta juga. Kadang-kadang udah agak-agak lari ke tepi, naikkan balik. Naikkan balik. Harus sentiasa waspada, harus sentiasa. Begitulah khusyuk itu dari awal sampai akhir. Selepas salat tetap juga kita khusyuk. Selepas salat tetap zikir, tak pernah putus. Itulah mengapa dibuat tulisan-tulisan Arab, tasbih di tepi rumah, di tepi jalan. Supaya apa? Mata melihat, telinga mendengar. Inna sam'a, telinga mendengar. Wal basar, mata memandang. Wal fuad, berpikir, merenung. Ini tiga ni tak boleh putus. Telinga mendengar, mata melihat, hati merenung. Ini masuk dari telinga ke hati, masuk dari mata ke hati. Maka melihat tulisan-tulisan cantik ini, Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Apa bacanya? Entah, tak tahu. Fahiya ilal alqani fahum muqmahun wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Surat Yasin. Masya Allah. Di akhir, apa cara pembersih hati? Sakitnya apa? Sakitnya hasad. Doakan orang yang hasad itu. Awak hasad pada siapa? Pada dia. Sebab apa awak hasad? Sebab kereta dia baru. Doakan dia tengah malam. Ya Allah, ini orang kereta baru, rumah besar, semuanya baik, maka hilangkanlah hasadku daripada dia, panjangkan umur dia, sehatkan badan dia. Memang berat, sebab bila kita hasad, hati kita busuk, doa kita lain bunyinya. Sehatkan dia ya Allah. Setiap malam bayangkan wajah dia. Saya haters yang selalu membuli, mengejek saya di internet itu saya doakan semua. Ya Allah, semua yang mencaci maki, menghamun aku di FB, di YouTube itu, panjangkan umur dia, murahkan rezeki dia. Mana pernah saya lawan? Pernah tak tuan puan tengok saya balas dia caci maki? Tak pernah. Sebab apa? Saya tak tahu password. Semua admin. Itu kita jangan sampai kita dikuasai oleh teknologi ni. Kita mesti maka doakan. Tapi dia ni ustaz, ini ujian. Kita mesti doakan dia. Anak kita berkawan baik, sama-sama satu sekolah, sama-sama baik, tapi rupanya jodoh berkata lain. Anak dia lebih dulu nikah. Datang marah kita, datang hasad, kita tetap datang. Datang jemputan walimah nikah dia, tetap kita doakan. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Bersihkan hati. InsyaAllah. Allah doa malam, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, bersihkan hatiku dari sifat munafik, wal hasad, daripada hasad, wal kibriya, daripada angkuh dan sombong, wal riya, daripada penyakit riya dan sum'ah. Minta kepada Allah, Allah yang akan menolong. Intan surullah, kalau kau tolong agama Allah, yang surkum, maka dia akan menolong kamu. Bolehkah ceritakan sedikit banyak akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sikit banyak, sikit ajalah kalau gitu. Sikit akhlak Nabi akhlaknya kepada haiwan. Kalau kepada manusia biasa, ini kepada haiwan. Datang orang mengambil api, dia bakar sarang semut, dia cucuk-cucukkan sarang semut. Datang Nabi marah. Apa kata Nabi? La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tidak boleh menyakiti dengan api kecuali Allah pemilik api. Ada orang susah, ada orang senang menengok semut yang lari tunggang langgang lintang pukang. Senang. Tengok. Bayangkan, kepada semut saja. Tengoklah Nabi Sulaiman alaihissalam, dia tahan tenteranya. Hai pasukan tentera, jangan kamu lalu, jangan. Kata tentera, kenapa? Aku dengar panglima semut sedang berkata, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Hai para semut-semut, masuklah kamu ke dalam sarang, karena Sulaiman dan bala tenteranya akan lalu. Nanti jangan sampai terinjak pecah perut kamu. Yahtimannakum, akan menginjak pecah junud Sulaiman, pasukan Sulaiman alaihissalam. Jadi kalau ikutlah akhlak Nabi, Masya Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Apa hukum melibatkan diri dengan forex? Semua bisnis. Kalau ibadah namanya fikih ibadah, solat, zakat, puasa, haji. Ada namanya fikih nikah, tolak, li'an, rujuk, khuluk. Ada namanya fikih siasah, mengangkat khalifah, menurunkan khalifah. Ada namanya fikih muamalah, yaitu jual beli, gadai, hutang piutang, arahan, murabahah, permodalan, mudarabah bagi hasil. Maka semua jual beli, kalau tidak ada 3 unsur maka dia boleh. Tidak ada ghish, tipu, tidak ada zulm, aniaya, tidak ada gharar, gambling, judi. Kalau tidak ada 3 ni, gambling. Kalau di dalamnya ada zulm, menganiaya orang lain. Kalau di dalamnya ada ghish, tipu, maka haram. Apapun namanya, ini akan berkembang terus. Bagaimana jual beli? Kalau ada, haram, tak boleh. Tidak pernah solat selama 15 tahun. Lama betul. Sekarang baru solat. Adakah dengan solat taubat ampunkan dosa saya? Solat sunat saya buat, solat tahajud saya buat, apakah mengharamkan ampun? Maknanya, apakah solat yang lalu-lalu itu mesti diqadha? Bila mu'allaf masuk Islam, dia tak perlu qadha solat. Nah, inilah sedapnya jadi mu'allaf. Mu'allaf umur 60 tahun, masuk Islam 63 mati, baru 3 tahun, dosa tak banyak. Tapi bila orang Islam bertaubat umur 40, akil balik umur 10, 30 tahun sembahyang yang tinggal wajib diqadha. Sepakat 4 mazhab, Abu Hanifah Hanafi, Malik bin Anas Maliki, Muhammad bin Idris Syafi'i, Ahmad bin Hanbal Hambali. 4 mazhab sepakat tentang qadha solat yang tinggal. Tidak ada yang bisa menutupinya. La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menutupi solat itu kecuali solat itu sendiri. Ada yang menyebut bila kami tidak, cara mengqadhanya bagaimana Ustaz? Selepas solat isya tadi terus qadha. Usolli fardal isya 4 rakaatin qadhaan. Jangan kuat-kuat, nanti kawan dengar. Allahu Akbar. Lepas solat subuh jangan, nanti tahu dia mana ada ba'diyah subuh. Balik ke rumah, di rumah sholli fardal isya. Isteri bertanya, apa ni ba'diyah subuh? Tidak, qadha masa lalu dulu. Apakah hukum mengikuti pertandingan tinju? Ikut tinju atau ikut menonton tinju? Apa hukum menjadi pengajar? Pengajar tinju sama dengan pengajar silat. Di negeri Melayu silat, pergi ke Jepun taekwondo, aikido. Ini baik untuk mendiri kita. Siapa yang akan menolong Ustaz Somad kalau bukan pesilat-pesilat tadi yang hebat-hebat, bodyguard itu? Tapi kalau habislah waktu, apalagi melaga manusia sampai berdarah-darah, sampai terluka, maka masuk dalam perbuatan zalim, aniaya. Jangan kita ikut mungkar. Man ra'a mungkaran, sesiapa di antara kamu yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robahlah dengan tangan. Olahraga sukan dalam Islam sudah ada. Alimu auladakum as-sibahah, berenang. Apalagi di Bandar Seri Begawan, berenang tu tepi laut. Yang muda-muda ni elok berenang, menghilangkan nafsu syahwat. Apalagi kalau sampai ke tengah, orangnya hilang sekalian. As-sibahah, berenang. Warrimayah, memanah. Mana? Saya ada 2 busur panah di rumah, dibagi jamaah. Warukubul khail, naik kuda, berkuda. Saya pekan lepas berkuda. Nak ambil gambar aja. Kuda, elok berkuda. Saya tenaga kerja Indonesia, mau bertanya Pak Ustadz, bagaimana caranya agar kami tetap istiqomah dalam niat berhijrah? Apa saja tips agar kami selalu istiqomah? Balik dari sini pergi ke hospital, tengok orang sakit. Nampak orang sakit keluar darah dari badan, masuk ke dalam mesin besar, mencuci darah, berbuih, keluar lagi, masuk lagi ke dalam. Berapa lama? Saya tanya, Tuan berapa lama? 5
5 jam terduduk. Seminggu berapa kali? 2 kali untuk membersihkan. Gara-gara buah pinggang yang sebesar telur ayam sudah tak berfungsi lagi. Oleh sebab itu datang syukur kepada Allah. Maka berobat, menengok orang sakit. Idza marida, kalau saudaramu sakit, fa'udhu, tengok dia. Menengok orang sakit, membahagiakan orang sakit dan mengingatkan diri kita. Kalau tidak juga engkau istiqamah selepas menengok orang sakit, maka wa idza mata, tengok orang mati, fattabi'u, tengok orang mati. Ada orang mati meninggal dunia, digali tanah tadi tanah liat pula. Setelah digali datang hujan basah, dimasukkanlah jenazah ke dalam tempat basah, ditimbun, ditinggal. Itu saya tengok berhari-hari. Itu makanya kalau ada orang meninggal dunia, saya usahakan dalam sebulan agak sekali 2 kali menengok. Supaya apa? Tidak ada orang menasihati Abdul Somad, tak ada orang menasihati Somad, sini sebentar, aku nak nasihatkan engkau. Tak ada. Kita sendirilah yang mencari nasihat supaya kita senantiasa istiqamah. Tengok orang sakit, bangkit semangat beramal. Tengok orang mati, bangkit semangat beramal. Ini mudah-mudahan kita istiqamah beramal. Siapa Ya'jud wa Ma'jud? Jika dia sudah wujud, dari mana dia akan muncul? Ya'jud wa Ma'jud dalam Quran. Saya ikut tafsir dari Tunisia, Tunis. Nama tafsir At-Tahrir wa Tanwir. Kata dia Ya'jud wa Ma'jud itu sudah keluar dan dia sudah tanda hari kiamat yang sudah keluar. Ya'jud wa Ma'jud itu kata dia Mongolia, Mongol. Keluar dari balik tembok dinding besar itu Cina. Tembok yang terpanjang di dunia. Tapi saya tak salahkan kalau ada ulama lain yang berpendapat Ya'jud wa Ma'jud bukan itu, tapi makhluk lain. Selama kita tidak ambil riwayat Israiliyat. Jangan ambil riwayat Israiliyat. Tafsir yang bersih dari Israiliyat, tafsir Ibnu Katsir salah satunya. Tafsir Bil Ma'thur. Saya pakai jubah merah. Saya sama sekali Ustadz boleh melawat dia, tanya doanya. Apa doanya agar punya anak laki-laki? Mintalah Rabbi habli minas solihin laki-laki. Doa tu boleh kita sebut, boleh. Menyebut orang pun boleh. Nabi sebut namanya. Allahumma al'an bani Ri'il, Allahumma al'an bani Zakwan, Allahumma al'an bani Usayyah, laknatlah Ri'il, laknatlah. Doa yang baik sebut nama boleh juga. Allahumma azzal Islam bi Umarain, kuatkan Islam ini dengan 2 Umar, Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham. Karena 2 Umar ni yang kuat. Nabi ingin 2 Umar ni mesti masuk Islam, Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham. Umar bin Khattab masuk Islam, Umar bin Hisham tidak. Umar bin Hisham itu Abu Jahal. Oleh sebab itu maka kita mesti tahu nama orang 2. Nama awak siapa? Umar bin Hisham. Nama glamour Abu Jahal. Oleh sebab itu maka boleh sebut nama. Ya Allah, berilah aku anak lelaki. Boleh. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah, Rabbi habli, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tapi kalau lahir perempuan jangan marah. Asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu tak suka, tapi di balik tak suka itu Allah berikan banyak kebaikan. Tuan Guru, semoga Allah berkahi Tuan Guru, menjadi Tuan Guru selalu istiqamah. Amin. Bolehkah Tuan Guru memberikan ringkasan kaedah memahami syariat, tarikat, hakikat, makrifat? Sampan itu syariat, lautan itu hakikat, berenang itu tarikat, mutiara yang dalam kerang itu makrifat. Begitu gambaran Bahauddin An-Naqsyabandi, Syekh Bahauddin Naqsyabandi. Sampannya syariat, lautannya hakikat, berenang di dalam lautan tarekat, mutiara yang ada dalam kerang
makrifat. Jadi tidak boleh meninggalkan syariat. Jadi sekarang banyak orang bertasawuf meninggalkan syariat. Hayya 'alas shalah. Dia tak salat. Awak tak sembahyang. Itu orang hak syariat tu. Aku dah hakikat dah. Tak betul. Karena tidak diajarkan meninggalkan syariat. Mesti naik sampan. Sampannya mesti ada di laut. Kalau mau dapat mutiara dalam, mestilah berenang. Barulah didapatkan itu. Jadi yang kita amalkan selama ini, sudah. Itu sudah. Solat kita tadi, syariat. Hakikat daripada solat itu mengingat Allah. Tarikatnya, ya cara-caranya. Cara berzikirnya, cara beramalnya, cara beribadah. Ma'rifatnya, itu hadiah dari Allah. Ketenangan hati. Tentu levelnya macam-macam. Paling puncaknya, itu yang dikatakan Al-Ghazali. Nurun, cahaya. Yang ditembakkan ke hati seorang hamba. Mahu datang anak muda mahu datang ke masjid. Orang yang berhormat mahu datang ke masjid. Tuan Datuk Datin mahu datang ke masjid. Itu sudah bahagian dari makrifat. Mudah-mudahan bertambah makrifat diberikan Allah Ta'ala. Gimana memujuk orang tua saya supaya mencari jodoh saya? Supaya saya mencari jodoh saya, bukan dijodoh-jodohkan. Orang tua yang mencarikan jodoh untuk anak, itu bukan orang tua tak sayangkan anak. Justru karena dia sayang. Karena pesan Nabi, man ala salasa banatin, siapa yang membesarkan 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia ajar dengan pendidikan Islamik yang baik, wazawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik. Coba tengok, wazawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, surgalah baginya. Tapi zaman dulu anak perempuan tidak pernah melihat lelaki. Dari sejak dia kecil sampai besar dia tak pernah tengok lelaki. Sebab dia dikurung di rumah. Manakala datang lelaki dia nikahkan. Sekarang susah. Sebab dia pergi ke college, university, dia kenal dengan lelaki. Maka mungkin ada tawar-menawar, musawamah. Kita tanya, engkau dah adakah lelaki? Sudah, mana dia ini? Kita tengoklah, kita buatlah exam. Tanya, bolehkah dia baca Quran? Iza ja'akum man tardawna dinahu, kalau lelaki itu agamanya baik, wa khuluqahu, akhlaknya baik, baik agamanya, baik akhlaknya, fazawijuhu, nikahkan dia. Illa taf'aluhu, kalau tidak, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, akan terjadi fitnah dan kerosakan yang amat sangat besar. 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, waktunya setelah tenggelam matahari, ufuk merah. Itu hadis riwayat Imam Malik dalam kitab Muwatta namanya. Malik bin Anas namanya. Makamnya di Baqi samping Masjid Nabawi. Meninggal tahun 179 Hijrah. Nama kitabnya Muwatta. Tengok di awal-awal bab Muwatta. Turun Jibril salla fa salla, summa salla fa salla, summa salla fa salla, 5 kali. Turun Jibril salat subuh, Nabi salat subuh. Jibril salat zuhur, Nabi salat zuhur. Waktunya dan caranya. Jadi bukan di atas tu Nabi belajar salat dan cara salat. Hanya 5 salat. Cara teknikalnya setelah turun dibawa oleh Burak dan Jibril alaihissalam. Apa saranan Ustadz untuk mengukuhkan sunnah-sunnah Rasulullah untuk diaplikasikan dalam kehidupan sekarang, yang mana ada orang beranggapan sunnah itu tidak lagi relevan di zaman sekarang? Sunnah yang mana yang tidak relevan? Sunnah solat berjamaah tetap, dia tidak menghabiskan waktu. Sunnah berjanggut, siapa yang mau berjanggut silakan. Yang tidak tumbuh, ambil buah pala. Dulu kita kecil-kecil. Tapi jangan sampai ejek mengejek, sebab ini tak sampai pada tingkat wajib. Bagi yang mahu silakan. Sunnah berimamah sorban, siapa yang hendak pakai sorban? Saya dapat ijazah imamah sorban. Pergi ke rumah Sayyid Ahmad bin Muhammad, silaturahim. Dia tengok, anta Abdus Samad, kata dia. Disuruh dia murid, ambil hud imamah, ambil imamah. Dia pasang ke kepala saya, diputar.
Oh, saya pun rasa sudah Masya Allah. Saya tengok kaca, oh besar. Imamah. Saya tak tahan pakai imamah sebab panas kepala. Pakai ini tidak, sebab ada lubang dua. Jadi imamah ini sunnah. Saya boleh. Habib Umar bin Hafiz pakai imamah, pakai sorban, pakai jubah, sunnah. Jadi selama sunnah, tidak ada sunnah. Semua sunnah-sunnah Nabi SAW itu ada hikmah-hikmah yang baik. Oleh sebab itu kalau ada orang yang menentang sunnah, alaikum bisunnati, ikuti sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, dan sunnah khulafa' rasyidin min ba'di, sesudah aku mati. Addu 'alaiha bin nawajis, gigit pakai gigi geraham. Kalau kau pegang dia lepas, tapi kalau kau gigit tak akan lepas sampai mati. Bagaimana mengimarahkan masjid dengan lebih berkesan? Karena rata-rata yang hadir ke masjid golongan berumur 50. Masjid yang mana? Yang 50 ini masjid mana? Tadi saya tengok anak-anak muda, syabab, orang-orang muda semua datang ke masjid. Ini nampaknya bukan masjid di tempat kita ni. Oleh sebab itu buatlah kajian khas para pemuda. Oh, kami tak nak dengar kalau yang tazkirah Ustaz Somad, sebab dia gaya orang tua. Kami mau yang orang muda. Carilah ustaz yang orang muda. Kalau di Bandung ada ustaz khas anak muda. Banyak YouTube dia. Daripada Al-Azhar University, Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang Aceh. Namanya Ustaz Hanan At-Taqi. Hafaz Quran 30 juzuk, imam di Masjid Institut Teknologi Bandung. Masya Allah. Pernah kami jemput dia ke Riau, semua anak muda datang, 6.000 orang. Padahal di malam yang sama di lapang, di Medan Tanah Lapang, ada artis India kalah buat anak muda. Masya Allah. Ini luar biasa, anak muda luar biasa. Sebab itu mesti kita bangkitkan semangat. Saya pernah datang ke masjid tazkirah, anak muda tak ada. Isinya 7 tahun ke bawah sama 70 ke atas. Saya tanya, anak-anak muda mana? Dah habis diambil game online PlayStation. Ini tanggungjawab kita bersama. Macam mana anak-anak muda boleh kita balik bawa ke masjid. Kita tanya, anak-anak muda, kenapa kamu tak mahu ke masjid? Oh, kami tak mahu ke masjid sebab tazkirah di masjid cerita neraka saja. Kami takut. Jadi kamu mau apa? Tolonglah bagi kami semangat bagaimana menghadapi hidup. Lepas tazkirah kami nak main bola, berlatih. Ini. Jadi ada AJK masjid tempat saya, dia pandai. Anak-anak muda, selepas tazkirah kita latihan memanah. Selepas tazkirah kita latihan berkuda. Jadi anak-anak muda bersemangat. Golongan belia adalah nadi bagi generasi akan datang. Apa saran Ustaz untuk mengatasi zaman globalisasi banyak mempengaruhi perkara negatif kepada belia-belia sekarang? Buat ustaznya 2. Satu ustaz, satu lagi doktor. Malam itu bercerita tentang bahaya narkotik, bahaya khamar, bahaya ini. Esok malam ustaz, satu lagi tentera. Bagaimana disiplin waktu, bagaimana ini. Jadi modelnya tidak lagi tazkirah. Sebab anak-anak muda dia mungkin tak senang tazkirah, tapi mungkin cerita-cerita, dialog, sembang-sembang, bicara-bicara ini. Bagaimana politik Islam, bagaimana ini. Jadi anak-anak muda ini mungkin dia lebih sentuhannya lebih pada action, aplikasi. Apa tanda-tanda orang yang beroleh kemenangan mengharungi Ramadan? Selepas Ramadan ada perubahan. Kalau puasa menyentuh hati, ringan tangan berbagi. Tapi kalau puasa menyentuh lambung, nasi tinggi membumbung. Tapi kalau sudah menyentuh hati, maka ringan tangan berbagi. Alhamdulillah, selepas Ramadan ada 3 peningkatan. Iman meningkat, amal meningkat, sedekah meningkat. Sebab dia sudah merasakan lapar, maka berbagi sedekah. Imannya meningkat, sebab selama Ramadan dia betul-betul takut kepada Allah. Ini Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan kita yang akan datang ini 40 hari lagi membuat kita berubah, insyaAllah.
Alhamdulillah Ustaz, itu orang ada bakhil pelit selepas Ramadan, Masya Allah dia sekarang bersedekah. Sebab apa? Sebab dia di Ramadan kemarin bersedekah. Pukul berapa dia sedekah? Pukul 11 malam. Pergi hantar daripada basi. Bersedekah, berbuat baik, berpada-pada, berbuat buruk jangan sekali. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Jangan kau letak tangan di tengkuk, bakhil, pelit. Wala tabsutha kullal basti. Jangan pula sampai habis tak ada untuk anak. Ya Rasulullah, ambil semua hartaku ini untuk Islam. Tidak, kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu ambil asyatru setengah. Tidak. Kalau begitu ambil sepertiga. As-sulusu katsir, sepertiga ini pun banyak kata Nabi, tapi Nabi ambil. Antada'a warathataka aghniya, engkau tinggalkan anak keturunanmu dalam keadaan mampu. Khairun, lebih baik min antada'ahum 'allatan, daripada mereka dalam keadaan miskin, yatakaffafuna 'alan nas, meminta-minta kepada manusia. Kenapa kalau di rumah susah mau ibadah? Contoh solat, baca Quran. Kalau di masjid aman saja. Sebab di rumah banyak setan. Wa minal itsnaini ab'adu. Kalau kamu berdua, maka dia menjauh. Berdua kita menjauh, dia bertiga kita menjauh. Apalagi ramai macam ini, setan tak berani, lari dia ke tepi-tepi. Nanti manakala kita sendiri, datang dia balik. Min syarril waswasil khannas. Arti khannas, bersembunyi. Kalau orang berzikir, dia bersembunyi. Mana kalau orang lalai, dia datang. Kalau kita ingat, dia sembunyi. Kalau kita, dia datang. Sampai kapan? La'atiyan la'uwiyadnahum, aku akan goda mereka madamat arwahuhum fi ajsadihim, selama ruh bersemayam dalam jasad. Selama ruh ada dalam jasad, setan tak pernah berhenti menggoda. Maka bacalah di rumah itu surah Al-Baqarah. Rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah dijauhkan dari setan. Tapi perbuatan orang yang membaca itu pun tidak perbuatan setan. Kalau kita baca surat Al-Baqarah, surat Yasin, ayat kursi, tapi perbuatan kita macam setan, setan tak lari, dia ketawa. Takkan setan menghalau setan. Mestilah perbuatan kita sesuaikan. Ada tipkah untuk menghafal Quran dan hadis? Doakan saya jadi Al-Hafiz. Al-Hafiz, kita di Brunei Darussalam ada tahfiz, rumah tahfiz banyak betul. Guru saya dulu menjadi Ustaz tahfiz Al-Mukarram Ustaz Armawi Abdurrahman. Guru saya mengaji. Saya mengaji pada beliau tahun 1987, 30 tahun yang lalu. Saya datang kemari berjumpa 2007, 2007, datang lagi 2018. Mengajar di sini, tahfiz Quran. Kami dulu di Al-Azhar menghafal juga, tapi tak banyak. 4 tahun, 1 tahun 2 juzuk, 2 tahun 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk, 4 tahun 8 juzuk. 2 kali naik pesawat terbang hilang. Sebab mesti menjaga mata, menjaga. Macam mana dulu? Dibaca satu muka surat, baca hafaz satu muka surat, lepas itu dibaca dalam sembahyang. Baca dalam sembahyang, qabliyah subuh, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, ba'diyah asar, qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib. Sebab nanti exam ditulis di kertas. Ditulis. Kalau ada orang hafaz cepat tapi tak boleh tulis sebab lambat, tulis innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Begitu dulu, diulang-ulang. Saya bekerja, saya ada rumah di Kuala Lumpur, rumah ibu bapa saya di Terengganu. Bolehkah saya melakukan solat jamak qasar bila saya pulang ke Kuala Lumpur dan Terengganu? Ya, sebab safar. Ilatnya safar, bukan ilatnya rumah mak bapak. Kalau saya balik ke rumah mak bapak tak boleh jamak qasar, bukan, ilatnya safar. Mukimnya di Brunei Darussalam, Bandar Seri Begawan. Maka balik ke Kuala Lumpur safar, dari Kuala Lumpur ke Terengganu safar,
berapa lama kita baru mukim? Kitabnya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Syekh Wahbah Zuhaili, 4 hari 4 malam. Tidak hitung kira keberangkatan dan kepulangan. Saya kalau duduk di Bandar Seri Begawan sampai tadi hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, selama 4 hari 4 malam ni boleh jamak qasar. Kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Tapi esok lepas subuh saya dah balik, maka saya tetap jamak qasar. Tadi kenapa tak jamak qasar? Sebab jamak solat berjamaah di sini maghrib dan isya pilihan. Nah, ini tentang masalah jamak qasar. Last, doa untuk melembutkan hati anak-anak supaya mendengar cakap orang tua. Digantungkan cambuk. Aliqus saud, gantungkan saud. Saud itu cambuk. Bahasa Bruneinya apa? Rotan kah? Digantungkan di dinding kamar. Sehingga kalau dia macam-macam, tengok. Mendengar. Dari kecil kita sudah diajarkan, Ustaz, ini murid namanya Abdul Somad. Ini rotan dibelah 4. Kau pukul dia, ikhlas aku dunia akhirat. Begitu dulu. Wadribuhum, pukullah. Tapi bukan pukul ingin menganiaya, ingin membunuh, tapi mendidik. Oleh sebab itu maka doa jangan pernah lupa. Doa, ad-doa silahul mu'min. Doa senjata orang beriman. Bertawassul dengan baca Al-Fatihah. Bertawassul dengan membaca surah Yasin. Selepas itu dengan barakah kemuliaan surat Yasin, maka lembutkanlah hati anakku ya Allah, supaya dia menjadi anak yang penurut. Karena kata Imam Ibnu Katsir, la tuqra'u fi amrin asirin, kalau dibacakan pada perkara yang susah, illa yassarahullah, termasuklah anak yang susah diajar, ditunjuk ajar, menjadi mudah karena kemuliaan surah ini. Mudah-mudahan Allah berikan anak kita yang baik-baik insyaallah. Ala hadhihi niyah, untuk niat yang baik. Wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka wa tanazawwaju ilaika bi nabiyyikal amin wal anbiya'i wal awliya'is salihin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma wa likamatikal tamma antal haza bi 'aini 'inayatikar rabbaniyah wa tahfaza bi hifzi wa iqayatikas samadaniyah. Jalalatul Malik, ke bawah duli yang maha mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolqiyah Mu'izzuddin wa Daulah Ibnul Marhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Khairwaddin, Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Allahumma hafazhu fi nafsihi wa ahlihi wa auladihi wa qarabatihi wa ra'iyatihi ajma'in. La tada'lana damban illa ghafartah, segala dosa-dosa kami ampunkan ya Allah. Wala aiban illa satartah, segala aib cacat kami tutupilah ya Allah. Wala dainan illa qadaitah, segala hutang piutang kami tutupilah ya Allah. Wala maridan illa syafaitah, saudara kami yang sedang sakit maka sembuhkanlah ya Allah. Wala mayitan illa rahimtah, yang meninggal dunia maka curahkan rahmat ampunanmu ya Allah. Wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah laka ridha wa lana fiha salah, segala hajat kami dunia dan di akhirat baik hajat itu dan engkau ridha, illa qadaitaha wa yassartaha, maka mudahkan dan tunaikanlah ya Allah. Rabbana hablana minas salihin, jadikan anak kami anak-anak yang saleh dan salihah, min huffazil Quran, para penghafal Quran, minal mujahidina fi sabilik, orang-orang yang berjihad mujahid di jalanmu ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan aminan mutmainnah yarzuquha rizquha min kulli makan, jadikan negeri ini baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma dafa'anna al-ghala wal waba wal fahsya wal riba waz zina wal munkar, jauhkan daripada malapetaka, bencana, riba, zina, segala yang mungkar ya Allah. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah.
Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina, jadikanlah akhir kalam kami ketika ajal kami tiba, yang keluar dari mulut kami la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Selama 2 jam dari pukul 8 sampai pukul 10 ini banyak khilaf-silap dan salah dari Al-Faqir Amba Allah yang Dhaif Abdul Somad. Mohon maaf. Terima kasih segala perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk bilik tu. Masuk bilik dalam.